Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Putri Mojopahit. Oke, sahabat-sahabatku semuanya, kali ini saya akan sedikit berkomentar tentang viralnya aksi Rara Pawang Hujan MotoGP Mandalika 2022. Menjadi perbincangan di kalangan warganet hingga menjadi trending topik di Twitter. Wow, di Indonesia dihina, dianggap memalukan, tetapi di luar negeri menjadi pujian yang sangat luar biasa. Di Indonesia ada hashtag memalukan. Sementara itu kata IT Work juga menjadi trending topik usai cuitan MotoGP. Wow, keren bukan sahabatku? Di negeri sendiri aksi Rara mengusir dan mencegah hujan di sirkuit Mandalika dianggap memalukan dan musyrik. Bahkan warganet banyak yang menyuruh untuk bertobat. Hello, kita punya adat masing-masing. Hargailah perbedaan, hargailah adat, karena kita bukanlah orang paling suci atau orang paling benar. Hargailah perbedaan, karena di setiap perbedaan itu pasti ada makna yang tersimpan. Oh iya, Miss Rara itu non muslim ya sahabatku semuanya. Dan dari Mister para aktor luar negeri memuji, dianggap ini sesuatu hal yang menakjubkan. Dan Miss Rara ini dipanggil dengan sebutan Miss Pawang.